no singo thangai dugon ta pora tongai khebo ani mama Nini manai bai. olo khebo si bisir khomale phan kri ka ani manai sobri talang thango simlang digi o bore ka tamman digi ke Soblay telang proke nang tamong tau. ang tulu thang thango bo ya ser tok tongai kha soi kha madara no ya ser toi kha ta pora bai se yori khna angke amo ang soli angke mia phaj khair proke ordek jatangta angka phiro paja Maaf song ang jora belai wan sugu ane bo khoroksa hanok tongkai belai tong thokamu ba jajak kamu na wan sugu ta boni hanok rong no nukhang kai boni buta ba hanok rong no nukhang kai ang bo ane hanok tongkai jakamu na wan sugu chini jomawo hanok kuroi chung khorok tham chala gang hanok belai tongna musung jago gang hanok kuroi nge abone bagano je kono borok ba ano dara hinai ringkha gang belai ani nijeni hai matongwan nijeni hai wansugwan abone bagang belai hanok hamjago abo boi kubangma salayo je nogo hanok kuroi buri busa korenge belai buri busa hamjago mane hai hinmani abo hai na chungbo jinogo buri kuroi buri busa chung belai buri busa hamjago ngitini ang sana nai mani nadi nijini bahanok tongkhangkai nogo buta tongkhangkai hanok buta no tuye belai kha khom mungu ani buta hinjaknai ani kaham hamya jorawo anologiri nai awo hanok ni kaisa boito tongo haichi je kono jaga thanga hanok mungsasuk boibe sajaka hinjaka hanke ang ani dara no saka ani dara ani babe fight khainai abo kaisa hanok ni wansung rakhini jorawo yago khalayo o jorawo buta hanok no promise khayo nini bebak kaham hamya jorawo ang no logiri nai jungnugu kaisa buta nijini hanok ni bagoi pura dunia be fight khaimano haise nijini hanok ni bagoi jahan rimano haise nijini hanok ni izzat ni bagoi dunia ni borok ni jahan nawi mano haise abono hino buta abono hino hanok tini bazar ko thanga hingga ang gobamari na thokjak mane rong dogo ang buri rong ni dress ta awan chu ane hanok tongkhai pairi kamu ane hanok kuroi fiaba belai tongna musung hai jang hanok kubui kok sau tini ang kok sana na mekha obose bayapsam Tripura ni bisingo chung kaisa belai hatta sing belai khawai yor jakmane hai asuke kosto man ka o video no go haji baithang ni hanok no baithang ni buta baithang ni mama je musung mani khayoi butharoi khasioi paika tini baithang ni buta je buta no hanok nijini bebak kaham hamya jorawo logiri nai noi poito khlanai hanok no o buta puthar paika haisi tini je ucherai bahanok no hake butharoi kubangma sangsar gonangni je bahanok hinjaknai je hanok hinjaknai rong ni khawo kaisa proshno asari rikha haisi question tamo asari rikha hangke tini o hanok hinjaknai rok nijini baithang dara no sungnai dara nong kubui da ano hamjak dara nong kubui da ani ang kaham hamya jorawo no ano logiri nai ani dukho kosto no ano logiri nai abo tini kaisa hanok ni khawo question oi thangnai tini o gothona ni karone abo belai kirima singcha belai wanama singcha belai mane sana se ko korike haisi khorokcha bota jakna ahai obahai khlai mano belai wanama singcha tini o bota no social media phai kok sabai mane nukmani
Bukai ma tongkana ang kaisa yung labutar pai ke mane hai bini kok samani tension kuroi tension free phya babo bin bahan na butar faijak amsuk sorol da hinani je bini logi tongna asuda bini mama bono butar pai de bo bahan na butar pai nani asuda sida borok ha bini bo asai mani jagolo bin bahanok asai nai o bahanok no rep khayoi tongo bo amono suda da abono sida bo naisigoi tongoi mangkha ha amo tam sana nei sana ko kore kya hichi dina ang obono wanchugo sungsaro borok munusino jotto ni slai nai thokai sanamka god wanchungmung mokol bukung buku khenai bebak jagana mojang rewoi borokno sanamka haisi asuk naithok kai sanamka tini borokni sago giyan botung naina khenge tabu o borokni wanchungmung borokni giyan borokni sago kosi kori kha tabungni naina mani bihingno butharo bosano totra rawai butharo bahanok no rep khayo bin mama bini bagini no tui kharo buta boy juno tlango kharo bihik busa tongoi chasmai tongoi manjago dofa boy dofa walayo bai thangni dofa no bodnam khlayo tini jeta bhagavan sanamori mani jeta god sanamori mani o wanchungmung o kok samung o tongmung o hamjak laimung kaisa phana se kore khabarong sago haiji tini buthar mani no butharu mane important se wansul le amo oba ani thui omo khorksa borok important se wansul le amo tini sui posu amoroni salaifano si borok munusu tolak lai kha haiji tini asuk borokni wansungmung tolak kuluk baikha biang thangbai kha o je god sanamoi rohmani tongmung sakno hamjak tino buna hamjak dihmani omo biang thangbai ga haiji maya chalainani hamjak lainani abo biang thangbai ga haiji kurikha boroni saga moro boroni saga mo kurikha tamo hapka boroni saga tamo habbai ga haiji tamo habbai ga setan hapka setan boroni saga setan habbai samung tang haiji tini je butano dunia ni joto ni slai poito chanai poito chau butano o bahanok o hanok tini omor si sugya kubini omor bo bahai taham kha wansung nai bo je ang ane butani yago thuyano an mamani yago thuyano dunia si nugya ko kampai bono dunia ni ri rohka musu wana masingsa belak kha saka haji belak kha saka je mama bini abo bin bufa ni soman bin bufa haisi bufa hai tini o mama bonom hai klayano bokun dena wada wanchu khana tini o mama ni sago o borong ni giyan biang thanga heno ha tini kurikha o god sanam rohmani o borok ni akol kurikha haisi o bhagavan sanam rohmani o borok ni akol kos kore bekha haisi tini bisingo sabo habjak setan haisi tini haina masa jenai jong haina masa jenai bele wana masing ja haisi bele wana masing ja abo ngite asu kubang kok sale abab song norok bai malai nai next video norok malai na haina norok bai kok sale nai ga hambai norok ana support khai tongmani te an video kurung tongmani.